najljepša riječ za konkurs Bajna Andrićeve kutije. Ljubav je iskrena i duboka, lako prašta i zaboravlja. Ljubav je nepredvidiva, neobuzdana, kao plaha djevojka. Ona je nešto jače od ljudi, od svega što Bog darova na dar. Da, ljubav često zna boljeti kao sol na rani. Rijetko je neko poštićen mnogobrojnih agonija. Nekako je kazano da ukoliko je neko u potrebi za princem na bijelom konju, običan je prisiljen poljubiti mnogo žaba. Često ne možemo da iskažemo emocije na adekvatan način, jer srce je čudosan mišić koji rukovodi emocijom ljubavi. Bilo da je ljubav prema prijateljima, voljenoj osobi. Ona je pokretač koji nas tjera nakon svakog pada da budemo jači. Mnogim pisima je tema knjiga, pjesama i sve što nastade. Možemo zahvaliti najljepše riječi ljubav. Zapamtite, ljubav je vrijedna svakog truda, zato volite iskreno, najljepše što znate. Prepustite se emocijama, kao što se more prepusti olujnim talasima. Nije isto kada je čovjek u pustinji i kada je pustinja u čovjeku. Ivo Andrić je kazao, ljubav je iskrena i duboka, lako prašta i lako zaboravlja. Inspirisana knjigom Znakovi pored